Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws nrog rau tsoom niam tsoom txiv tsoom pog tsoom yawg ib tsoom npoj yaig kwv luag tej nkauj muam phooj ywg sawv daws uas nej ib txwm mloog kuv ua ntu zus los mus txog rau niaj hnub tam sim no. Es zaj hnub no kuv yuav muab coj los tham coj los qhia rau peb sawv daws kom paub meej tseeb. Kuv kuj tau hnov ib tug txiv ntxawm hu tuaj qhia rau kuv. Yog li no vam thiab cia siab hais tias zaj no kuj yog ib zaj uas peb phaum neeg ib yam li kuv los mus rau cov niam cov txiv uas muaj hnub nyoog zog lawm, peb yeej hnov cov laus tham ua ntu zus los mus tau ntau caum lub xyoo los yog ntau pua xyoo lawm. Zaj no kuj yog ib zaj uas peb muaj ib feem kuj ntseeg raws li zaj dab neeg no hais tias muaj tseeb. Tab sis hnub no kuv muab coj los tham es txawm yog kuv ho tham tau zoo li cas, nej qee leej qee tus tej zaum nej kuj tseem paub tseeb tshaj kuv los kuj muaj. Es peb sawv daws mloog ua kev lom zem xwb, kuj tsis yog yuav rhuav ib leej ib tug twg lub tswv yim, los yog yuav rhuav ib leej ib tug twg txoj kev ntseeg. Tab sis qhov no yog ib qho peb me tub me nyuam Hmoob, peb hnov lawm peb xav mus tshawb kom paub qhov tseeb. Es peb yuav ua li cas los peb thiaj li pom qab ua li yav tom ntej, ib leeg yuav qhia rau ib leeg. Es kuv ho muab tham tau tshaj lawm los nej ho tuaj qhia tuaj kho. Kuv ho tshuav qhov twg tsis meej, tsis ntxaws, tham tsis txog los nej ho tuaj qhia thiab. Es cia kuv pib li no. Zaj ntawm peb Hmoob hais tias Hmoob niam Hmoob txiv, tus uas muaj lub npe hu ua Vaj Tswb Tshoj, los yog tus npua Tswb Tshoj na, puag thaum ub ntau caum xyoo los yog ntau txhiab xyoo dhau los lawm, ntaub ntawv teev tsis muaj tseg. Tej zaum kuj yuav yog li ntawm 1100 tawm me ntsis ntawd los xwb. Ces nyob rau teb chaws Suav txawm muaj ib tug ntxhais ntsuag muaj hnub nyoog li 11 12 xyoos, tsis paub caj ces niam txiv xyov yog leej twg, txom txom nyem, thov khawv noj tom tej ntug kev xwb. Yog li no thiaj li muaj ib tug neeg nplua nuj ntawd mas tsis muaj keeb kwm qhia hais tias nws yog Hmoob los yog Suav li. Ces nws kuj muaj ib lub vaj tu tsiaj ntau tsav ntau yam. Yog li no nws thiaj li coj tus ntxhais ntawd coj los tu, coj los ua ib tug ntxhais qhev es mus saib nws tej tsiaj rau puag tom nws lub vaj na. Nws lub vaj tsiaj ntawd nws kuj muaj qaib muaj npua. Qhov ntau tshaj uas nws muaj los yog hom nws muaj ntau rau lub sij hawm ntawd ces yog muaj ib pab npua coob coob tag kev. Yog li no tus ntxhais ntawd niaj hnub mus zov mus tu tus yawg nplua nuj ntawd tej tsiaj, tej qaib tej npua. Ces ntau xyoo tom qab no tus ntxhais ntawd kuj loj tuaj muaj 15 16 xyoos, kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj heev li. Thaum no kuj muaj ib tug las npua los yog ib tug taw npua loj nyob rau lub cooj npua hauv thiab. Ces thaum tus yawg uas coj tus ntxhais ntawd mus tu, nws pom tau hais tias ua cas tus ntxhais ntawd zoo nkauj tag npaum li. Tus yawg ntawd thiaj li xav yuav yuav tus ntxhais ntawd los tsam luag teb luag chaw luag zej luag zos hais tias ua cas tus ntxhais ntawd nws twb coj los tu xwb ua cas nws txawm cia li muab yuav ua poj niam lawm, ces yuav ib qho kev txaj muag thiab. Nws ho yuav muab tus ntxhais ntawd yuam deev los tsam ho tau lub koob lub npe tsis zoo, tau kev txaj muag rau qhov nws yog ib tug neeg muaj meej mom. Nyob rau lub sij hawm ntawd tus yuav nyiam coj li cas los kuj muaj, tab sis mas nws txoj kev xav nws kuj yuav xav li no. Yog li no nws thiaj li ua tsis tau cas rau tus ntxhais ntawd los yog tsis pom qab yuav ua li cas rau tus ntxhais ntawd rau qhov tus ntxhais ntawd zoo nkauj heev nws kuj nyiam kawg nkaus li. Thiab tsis tas li xwb nws kuj coj tus ntxhais no los tu ua nws ib tug ntxhais los yog ib tug ntxhais qhev saib nws tej qaib tej npua thiab xwb. Mas qhov no yog kuv txoj kev xav na. Keeb kwm kuj qhia me ntsis thiab tab sis muab taug keeb kwm me ntsis mus tsis muaj pov thawj nyob qhov twg li. Cia kuv mam li ho tham keeb kwm me ntsis es kom nej mam xav thiab seb qhov twg yog qhov twg tsis yog. Mas keeb kwm tau piav los yog cov laus ib txwm yeej hais tias muaj ib tug neeg sab nraud, nws tau pom tus ntxhais no zoo nkauj heev li, tab sis tus ntxhais no ho yog ib tug neeg tsis muaj caj ces, tsis paub niam paub txiv tsis paub caj ces li, lawv coj los tu xwb. Yog li no tus neeg sab nraud nyiam npaum li cas los ua tsis tau li cas, tsam nws ho yuav poob ntsej poob muag puas koob puas npe. Yog li no tus neeg sab nraud uas pom tau tias tus ntxhais no yog ib tug ntxhais zoo nkauj heev, mas nws nyiam tus ntxhais no heev kawg nkaus li, ces nws thiaj li txia ua ib tug taw npua tuaj mus deev tus ntxhais ntawd no na. Mas qhov keeb kwm uas sawv daws paub mas yog piav los mus li no lawm os. Ces thaum no tus neeg ntawd nyiam tus ntxhais no heev li ces thiaj li tos thaum tsaus ntuj, ces nws thiaj li txia ua tus taw npua uas zoo nkaus li yog ib tug taw npua uas tus ntxhais ntawd yeej niaj hnub tu niaj hnub pub qhauv pub zaub rau tej qaib tej npua ntawd noj xwb ntag. Ces tsaus ntuj ces tus taw npua ntawd txawm nce los nrog tus ntxhais ntawd pw hauv lub tsev no na. Ces ua mus ua tuaj tom qab no tus ntxhais ntawd txawm cia li muaj me nyuam. Qhov uas tus taw npua los yog tus neeg yees siv ua tus taw npua ntawd nrog tus ntxhais ntawd pw, mas vim yog hais tias nws ua li no kom thiaj li tsis poob ntsej poob muag, txawm yog tus ntxhais ntawd muaj me nyuam los thiaj li tsis muaj leej twg liam tau, tsis muaj leej twg nrhiav tau hais tias tus neeg ntawd yog leej twg. Ces nyob nyob ua cas tus ntxhais ntawd lub plab txawm loj zuj zus, ces sawv daws txawm nug hais tias ua cas koj ib leeg tuaj mus zov lawv tej qaib tej npua no xwb es twb tsis muaj leej twg nrog koj, cas koj ho muaj tau plab me nyuam no? Ces tus tswv tsiaj uas yog tus neeg nplua nuj es coj tus ntxhais ntawd los tu los nws ho nug hais tias, ua cas koj ib leeg tuaj tu tuaj saib kuv tej qaib tej npua no xwb es twb tsis muaj leej twg tuaj nrog koj nyob, ua cas koj ho muaj tau me nyuam thiab? Ces thaum no sawv daws muab nug mus nug los ces tsis pom qab teb lauj, tsis pom qab yuav hais li cas. Ces thiaj li qhia rau lawv hais tias kuv tsis paub thiab, xyov ua cas kuv pw pw ces tus taw npua ntawd txawm cia li nce los nrog kuv pw, nyob nyob ces kuv cia li muaj plab me nyuam no xwb. Yog li no sawv daws tsis pom qab yuav ntseeg qhov twg, sawv daws thiaj li xav hais tias yog li ces tej zaum yog tus taw npua ntawd deev es nws thiaj li muaj me nyuam xwb. Ces thaum tus ntxhais ntawd yug tau tus me nyuam los ces yog ib tug tub dawb dawb zoo zoo nraug tag kev li lauj. Yeej tsis muaj ib qho hais tias yuav zoo li tus npua li na. Yeej yog ib tug me nyuam neeg 100 percent li ntag. Ces tsis muaj leej txiv los mus lees, ces tus poj niam los yog leej niam thiaj li muab nws tis lub npe hu ua Tswb Tshoj. No mas lo lus Tswb Tshoj no mas lawv cov laus hais tias yog ib lub npe Suav uas lawv hu tias yog ib tug taw npua los yog lub npe hu tias tus npua no xwb. Nej cov paub lus Suav nej mam li ho xav thiab saib puas yog li ntawd os. Ces lub npe Tswb Tshoj no ces yog Suav hu hais tias yog ib tug npua los yog tus taw npua no xwb na. Ces thiaj li muab tus tub ntawd lub npe tis hu ua Tswb Tshoj no. Ces thaum tus me nyuam ntawd loj tuaj muaj li 5 xyoos pib mus kawm ntawv ces nws kuj kawm tau ntawv zoo heev li. Nws kuj keej ntawv heev li tej me nyuam mab me nyuam Suav nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas tsuas lam mus kawm ntawv xwb mus ua si xwb. Ho tus me nyuam Tswb Tshoj no mas nws yeej pom hais tias nws niam txom txom nyem, ces nws yeej rau rau siab kawm ntawv mas nws keej ntawv heev li na. Thaum muaj li 9 xyoos 10 xyoos los nws yeej keej ntawv, nws yeej xeem tau thib ib ua ntej hlo li tej me nyuam mab me nyuam Suav. Ces cov me nyuam mab me nyuam Suav no ces lawv khib khib tag kev lawv ntxub ntxub nws, lawv tsis nyiam nws li thiab no na. Ces muaj ib zaug ces lawv yuav rov qab los so tom tsev, tej lub sij hawm uas so es sawv daws tsis mus kawm ntawv lawm es rov qab los mus vaj mus tsev mus pab niam pab txiv, ces yuav los mus so li ib ob lub as thiv no los mas. Ces tus xib fwb thiaj li hais rau tus tub Tswb Tshoj ntawd hais tias, me tub na, nej rov qab mus tsev, mus txog vaj txog tsev mus pab niam pab txiv, mus xyaum ua neeg zoo. Tsis kawm ntawv lawm rov qab mus los rau rau siab nyeem ntaub nyeem ntawv, mus xyaum ua neeg tsim txiaj mloog lus na, es lwm hnub nej rov qab tuaj. Ces tus tub Tswb Tshoj thiaj li hais rau tus xib fwb hais tias, xib fwb, es ua li kuv tsis paub caij paub nyoog es yuav yog ntev npaum li cas kuv mam rov qab tuaj. Mas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas tsis muaj daim calendar los yog tsis muaj pab tib thim ces peb tsis paub hais tias pes tsawg hnub mam rov qab tuaj, thiab tsis muaj lub sij hawm lub moos. Cov neeg muaj nyiaj tej zaum thaum ntawd lawv kuj tsim tau lub moos los yog lawv kuj muaj lawm, tab sis cov neeg txom nyem ces lawv tsis paub lub moos, lawv tsis muaj calendar, tsis muaj pab tib thim saib vas thib. Yog li no, tus xib fwb thiaj li muab tau 12 lub pob caus coj los khi ua ib txoj hlua, thiaj li muab rau tus tub Tswb Tshoj hais tias, me tub, koj mus na, hnub no mas tsis tau suav, txij tag kis mus ces koj daws ib lub pob na. Ces txhua txhua hnub ces ib hnub koj daws ib lub pob, yog hais tias koj daws tag 12 lub pob no no ces hnub tom qab ntawd nej rov qab tuaj kawm ntawv os. Ces tus xib fwb thiaj li muab txoj hlua khi 12 lub pob ntawd rau tus tub Tswb Tshoj nqa coj los mus tsev. Ces ib hnub nws txawm daws ib lub pob, mas nyob rau tiam ntawd ces yeej tsis muaj sij hawm yuav saib hais tias pes tsawg moos li, thiab hnub no yog hnub twg li lawm. Lawv tsuas paub hais tias lub hnub tawm txog rau thaum lub hnub poob ces tag ib hnub lawm xwb. Hnub tom qab uas lub hnub tawm es lub hnub rov qab poob lawm ces yog hnub ob lawm. Tab sis koj yuav suav li no mus kom txog thaum twg yuav ua rau yus yuam kev tau. Yog li no tus xib fwb yeej paub lawm hais tias tsam tus tub Tswb Tshoj no nws yuav yuam kev. Yog li no thiaj li muab txoj hlua khi 12 lub pob ntawd rau nws es ib hnub nws mam li daws ib lub pob. Nws daws tag 12 lub pob ces nws mam li rov qab tuaj kawm ntawv. Ces thaum zoo li no tus tub Tswb Tshoj thiaj li daws txog ntua lub 12, ces nws paub tias tag kis yuav rov qab mus kawm ntawv. Ces nws thiaj li mus yaum nws cov phooj ywg tej mab tej suav uas yog me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv nrog nws, thiaj li mus hais rau lawv hais tias, tag kis txog hnub uas peb rov qab mus kawm ntawv lawm, es nej puas mus? Ces cov me tub me nyuam kawm ntawv mab suav nrog nws kawm ntawv ua ke ntawd thiaj li tias, cas koj ruam ua luaj na, tsis tau txog caij mus kawm ntawv os, tseem tshuav ob peb hnub tom ntej no. Ces nws txawm xav xav, nws txawm xav tias, Ab, yog tus xib fwb dag nws xwb los ua cas? Tus xib fwb twb muab 12 lub pob hluas rau nws daws tag lawm, yuav tsis yog tus xib fwb dag nws xwb pob? Ces cov me nyuam mab sua ntawd thiaj li tias, Koj ruam dhau lawm os. Xib fwb lam hais li ntawd rau koj xwb, tsis tau txog sij hawm yuav rov qab mus kawm ntawv. Ob peb hnub tom ntej no peb mus peb mam qhia koj. Ces tus tub Tswb Tshoj txawm xav xav ces nws thiaj li rov qab los tsev, nws tsis tau mus kawm ntawv. Ces tag kis ces nws rov qab mus saib tom nws cov phooj ywg cov mab cov suav me nyuam kawm ntawv ua ke nrog nws, ua cas lawv twb mus kawm ntawv tag tsis tshuav ib tug nyob hauv tsev li lawm. Ces nws mam li los mus hais rau nws niam hais tias, Niam, ua cas xib fwb muab 12 lub pob hluas rau kuv daws tag lawm, es kuv xav tias yuav txog hnub mus kawm ntawv no, kuv mus hais cov me nyuam suav es cas lawv ho hais tias tsis tau txog caij no es kuv thiaj li tsis mus, tab sis lawv twb mus kawm ntawv tag lawm. Ces thaum no nws niam mam li cem nws hais tias, Me tub, ua cas koj yuav mus ntseeg lawv ua dab tsi? Koj tus xib fwb hais li cas koj yuav tsum ua raws li ntawd thiaj li tsis raug xib fwb cem koj. Ces thaum ntawd lauj, luag mus kawm ntawv tag ces nws tsis paub ces nws tseem nyob, ces cov me nyuam mab suav ntawd phem phem lauj, mus txog rau tom tsev kawm ntawv ces mus dag rau xib fwb hais tias, Xib fwb, koj tus nyuag Tswb Tshoj uas koj niam qhuas qhuas hais tias keej keej ntawd ntawd, peb mus nyob tom tsev ces tau ob peb hnub no ces nws mus ua dog ua dig, nws mus thab plaub rau ub rau no, mus thab luag tej ntxhais, mus txob plaub txob ntug rau ub rau no xwb os, yeej tsis tsim txiaj li. Koj saib tam sim no nws thiaj tsis tuaj kawm ntawv ni. Ces tus xib fwb chim heev lauj, tus xib fwb thiaj li tias, Yog li no, nrhiav cov neeg mus coj nws tuaj kuv mam li qhia kev cai rau nws. Ces thaum no lauj, lawv thiaj li tso neeg mus coj tus tub Tswb Tshoj tuaj txog. Ces luag tag nrho pab me nyuam kawm ntawv ntawd, me nyuam mab suav xwb, ces luag hais li cas tus xib fwb mloog li luag hais rau qhov luag coob tshaj ntau lub qhov ncauj. Ces tus tub Tswb Tshoj hais npaum li cas los tus xib fwb tsis ntseeg, tus xib fwb tsis mloog li. Koj dag xwb, cov phooj ywg tag nrho no lawv yeej qhia hais tias koj mus ua dog ua dig xwb. Yog li no tsis pub koj kawm ntawv lawm, yuav muab koj mus raug txim na, yuav muab koj kaw ib ntus tso. Ces tus tub Tswb Tshoj quaj quaj ces hais npaum li cas los tsis muaj leej twg tuaj nws tog. Yog li no lawv thiaj li muab nws coj mus kaw rau puag nram ib lub nkuaj nyob rau puag nram qab zog. Mas txhua txhua tag kis thaum lub hnub tawm ces lub hnub yeej ci ntua puag pem hauv roob ci ntsa paug mus rau puag nram lub tsev kaw tus tub Tswb Tshoj. Ces lub qhov rai yeej cuab lug rau puag pem hauv roob. Ces tus tub Tswb Tshoj nyob ntawm lub qhov rai ntawd ntsia mus. Nyob tsis deb ntawd ces yog huab tais Suav lub tsev muaj 12 tshooj. Ces saib kiag ua cas txawm pom huab tais Suav tus ntxhais nkauj ntxawm niaj tag kis tawm tuaj mus ntsis plaub hau saum lub qhov rai. Ces tus tub Tswb Tshoj yeej niaj tag kis pom huab tais Suav tus ntxhais nkauj ntxawm tawm tuaj mus ntsis plaub hau. Yog li no muaj ib tag kis nws thiaj li nrhiav tau ib daim pob zeb ci ci tag kev. Ces thaum lub hnub tawm tuaj ci ntua tab tom ziab kiag lub qhov rai es ci ci ntawd, ces nws txawm pom dheev huab tais Suav tus ntxhais nkauj ntxawm tawm tuaj mus ntsis ntsis plaub hau. Nws thiaj li muab daim pob zeb ci ci ntawd tsom kiag rau lub hnub. Ces thaum lub hnub ci ces thiaj li muaj ib qho ci ci mus rau puag pem huab tais Suav tus ntxhais. Pheej ci ci li no ces nws txawm pom tias ua cas muaj ib qho dab tsi ci ci puag nram lub tsev kaw neeg nrad. Ces nws txawm saib ua cas dab tsi nyob nrad ua cas yuav mus ci tag npaum li. Yog li no huab tais Suav tus ntxhais nkauj ntxawm thiaj li txhij ib co tub rog hais tias, Nej coj kuv mus saib puag nram lub tsev kaw neeg nrad sob, yog muaj dab tsi nyob hauv ua cas yuav mus ci tag npaum li. Ces thaum lawv coj huab tais Suav tus ntxhais nkauj ntxawm mus txog ntua nrad ua cas yog tus tub Tswb Tshoj nyob rau hauv lub tsev hauv xwb. Ces huab tais Suav tus ntxhais nkauj ntxawm thiaj li nug tus tub Tswb Tshoj hais tias, Yog ua li cas lawv ho muab koj coj tuaj mus kaw zoo li no? Ces tus tub Tswb Tshoj thiaj li teb hais tias, Kuv yeej yog ib tug neeg ncaj ncees dawb huv, kuv yeej tsis tau muaj kev txhaum dab tsi li. Kuv nyob nyob kuv yeej tsis paub ntab ntws dab tsi li, ces kuv cov phooj ywg kawm ntawv ua ke cia li mus dag rau kuv tus xib fwb hais li ub li no rau nws, ces nws txawm ntseeg raws li lawv hais. Nws thiaj li muab kuv ncaws tawm tsev kawm ntawv tsis pub kuv kawm ntawv ntxiv lawm, thiaj li muab kuv coj tuaj mus kaw zoo li no xwb. Saib koj puas muaj ib rab koob thiab ib daim ntaub dawb rau kuv. Ces tus ntxhais nkauj ntxawm thiaj li thau tau ib rab koob rhais ntawm nws xub ntiag thiab muab tau nws ib txoj phuam dawb dawb cev kiag rau tus tub Tswb Tshoj. Tus tub Tswb Tshoj thiaj li muab rab koob ntawd nkaug kiag rau nws ib tug ntiv tes ntshav txias txev, thiaj li muab sau tsuag tsuag tau ib tsab ntawv rau ntawm daim phuam dawb dawb ntawd, thiaj li hais rau huab tais Suav tus ntxhais nkauj ntxawm hais tias, Koj coj kuv tsab lus no coj mus rau txiv huab tais seb txiv huab tais puas yuav pab tau kuv. Ces huab tais Suav tus ntxhais nkauj ntxawm thiaj li nqa sob lus ntawd coj los mus cev rau txiv huab tais nyeem tag ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Raws li tus tub no hais mas nws yog ib tug neeg ncaj ncees dawb huv yeej tsis muaj kev txhaum dab tsi. Nws thiaj li txhij cov tub rog mus tso tus tub Tswb Tshoj tawm los, thiaj li hais rau tus tub Tswb Tshoj hais tias, Me tub, koj txhob nyuaj siab. Txawm yog lawv tsis pub koj mus nrog lawv kawm ntawv ntxiv lawm los kav liam koj los nrog kuv nyob, kuv ho tau txib koj ua hauj lwm rau kuv. Ces tus tub Tswb Tshoj los mus nrog txiv huab tais nyob tau ob peb hnub, txiv huab tais thiaj li tias, Me tub, koj yog ib tug tub zoo kawg mloog lus, koj yog ib tug tub tsim txiaj, es ua li koj niam thiab koj txiv lawv yog leej twg, koj puas qhia tau rau kuv? Ces tus tub Tswb Tshoj thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, kuv yeej ib txwm pom kuv muaj niam xwb, kuv tsis paub kuv txiv li, es cia kuv rov qab mus nug kuv niam seb kuv txiv yog leej twg kuv mam li tuaj qhia koj. Yog li no thaum tus tub Tswb Tshoj rov qab los mus txog tsev, nws thiaj li los mus nug nws niam hais tias, Niam, es ua li kuv txiv ne, kuv txiv mus dua qhov twg lawm, ua cas kuv ib txwm loj los mus kuv tsuas pom koj xwb es kuv tsis pom kuv txiv li? Ces tus tub nws leej niam hais tias, Me tub, koj txiv ces kuv yeej tsis xav qhia rau koj tsam koj ho txaj muag thiab koj ho yuav cem kuv. Ces tus tub hais tias, Niam, koj txhob ntshai, txawm kuv txiv yuav yog leej twg yuav phem zoo li cas los kuv yeej txaus siab, tsuas kuv muaj ib leej txiv xwb. Ces tus tub nug mus nug los tus niam yeej tsis kam qhia li, tab sis txog thaum kawg ces leej niam thiaj li qhia rau tus tub Tswb Tshoj hais tias, Me tub, tos kuv ho tsis xav qhia hais tias koj txiv yog leej twg, kuv ntshai tsam koj tu siab. Koj txiv ces yog ib tug taw npua xwb, tab sis koj txiv twb tau tag sim neej ntev heev los lawm. Kuv muab koj txiv coj mus faus rau puag tim lub dawm tid. Ces tus tub Tswb Tshoj thiaj li hais tias, Niam, txawm yog kuv txiv yuav yog tsiaj yuav yog neeg los kuv yeej txaus siab uas kuv tau tshwm sim los ua neeg ib zaug. Es kuv xav mus pom kuv txiv, txawm yog tshuav pob txha lawm xwb los kuv yeej txaus siab lawm. Yog li no tus leej niam thiaj li coj tus tub mus txog ntua puag tim lub dawm, thiaj li muab hlau khawb tsuag tsuag pawg av ntawd. Saib kiag ces yog ib pawg pob txha npua xwb, yeej tsis yog pob txha neeg li ntag. Ces tus tub thiaj li txaus siab rov qab los mus qhia rau txiv huab tais hais tias, Kuv txiv yug kuv ces yog ib tug npua xwb. Tab sis txiv huab tais kuj tsis xav dab tsi, tsis ntaus nqi dab tsi, yeej txaus siab hlo txais tus tub Tswb Tshoj los nrog nws nyob ua hauj lwm rau nws. Tau ntau lub xyoo tom qab no tus tub Tswb Tshoj loj tuaj yog ib tug neeg zoo nraug heev li. Huab tais Suav tus ntxhais nkauj ntxawm nyiam tus tub Tswb Tshoj no kawg nkaus li. Yog li no thiaj li tau muab nkawd coj los mus sib txis ua txwj ua nkawm, thiaj li muab ib tug nom loj rau tus tub Tswb Tshoj ntawd kav. Los mus tau ntau lub xyoo tom qab no Suav thiab Hmoob los kuj nyob sib haum los tau ib nyuag ntu. Thaum Hmoob dhau los mus muaj ntau tus thawj coj, nyob muaj zej muaj zos, muaj pab muaj pawg, noj sib hlub haus sib cev, ces Hmoob cia li dhau los ua ib haiv neeg yuav ob peb tug poj niam, yuav niam loj niam yau. Yog leej twg muaj nyiaj ces yuav ntau tus poj niam xwb. Tej co twb los laus muaj txog 60 70 xyoo los tseem mus tsom tej ntxhais mos mos yuav coj los ua niam yau. Thaum lub sij hawm zoo li no ces tej ntxhais mos mos tej ntxhais hluas hluas yeej ntshai ruj rwg hais tias tsam luag yuav nws coj mus ua luag tus niam yau. Tej nkauj nraug uas luag sib tham zoo zoo es luag sib yuav tsis tau los twb yog vim raug tej neeg zoo li no muab luag tej hluas nkauj yuav coj mus ua niam yau tag lawm. Ces yog tej tug twg uas nws hluas hluas nws tsis kam mus yuav tus laus laus mus ua niam yau, ces lawv yeej muab nws coj mus tua pov tseg li xwb ntag nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces thaum zoo li no lauj, Hmoob pheej yuav niam yau, Hmoob tsis paub hais tias yuav npaj lub neej sib tw kom nrog luag muaj noj muaj haus, muaj teb muaj chaw, nyob qhov twg los kom nyob ruaj nyob khov. Tsuas yog sib txeeb yuav niam yau ob peb tug seb leej twg yog tus tau niam yau coob tshaj xwb. Ces thaum Suav pom hais tias ua cas cov Hmoob no cia li yuav mus lim hiam tag npaum li no lawm. Thaum lub sij hawm ntawd ces Askiv twb tuaj poob rau teb chaws Suav lawm. Suav thiaj li sab laj rau Askiv hais tias, Yuav ua li cas, nej puas muaj tswv yim dab tsi pab es peb thiaj li tawm tsam tshem tau cov Hmoob no tawm? Yog li no Askiv thiaj li hais rau cov Suav ntawd hais tias, Nej yuav tau kwv ntaub kwv ntawv mus tawm tsam kom muab tus huab tais Tswb Tshoj no tshem tawm xwb, seb cov Hmoob ntawd puas yuav tsum lawv txoj kev lim hiam li no. Ces thaum no Suav thiaj li kwv ntaub kwv ntawv tawm tsam hais tias yog tim tus huab tais Tswb Tshoj ntawd tsis cob tsis qhia nws cov neeg es thiaj li ua dog ua dig ua lwj ua liam, muaj tej kev lim hiam li no nyob rau lawv lub teb chaws ntawd. Yog li no lawv thiaj li tawm tsam thiaj li muaj ib nplua rog sib tua. Thaum ntawd thiaj li muab tus huab tais Tswb Tshoj no tua tuag nyob rau lub sij hawm ntawd, thiaj li muab cov Hmoob no caum tua rau ub rau no, tsis tseg ib tug li, kev tsov kev rog thiaj li pib muaj ua ntu zus thaum ntawd los mus thiab. Ces tus huab tais Tswb Tshoj no mas nws kuj tsis yog ib tug neeg muaj peev xwm, tsis yog ib tug neeg muaj hwj huaj muaj txuj ci dab tsi, nws kuj yog neeg tham ma das xwb, thiaj li raug lawv muab tua tuag, thiaj li muab lag zeb los mus nias nws tej taub hau tej pob txha, kom nws sawv tsis tau ciaj vaj ntxwv rov qab los tshwm sim ua neeg. Ho Suav cov huab tais cov thawj coj tej nom tej tswv tuag, mas lawv muab hleb ntoo coj los mus rau nws, lawv muab lag ntoo coj los mus rau nws xwb. Suav ua li no kom Suav tej huab tais, tej nom tej tswv, tej thawj coj, tej neeg muaj peev xwm, txawm yog lawv tuag pes tsawg tiam lawv thawj thiab tshwm sim rov qab los ua neeg, kom lawv rov qab los ua tej thawj coj zoo nyob rau teb chaws Suav kav lawv lub teb chaws ntau tiam lawm yav tom ntej. Tab sis Suav muab peb Hmoob tej huab tais, tej thawj coj, tej nom tej tswv, tej neeg muaj peev xwm muaj txuj ci, Suav muab lawv tua tuag, Suav muab lag zeb coj los nias, Suav foom ib co lus tsis zoo kom peb Hmoob tsis txhob thawj thiab tau los ua nom ua tswv, tau los coj ib haiv neeg nyob ruaj nyob khov, los ua ib co neeg tsis muaj peev xwm nyob qhov twg thiaj li nyob tsis ruaj. Yog li no peb Hmoob tej niam tej txiv tej pog tej yawg, nej yeej tseem nco qab ntsoov Suav tej lus foom li no ib tiam dhau ib tiam, peb thiaj li ua lub neej. Yog tsis muab coj los xav txog kuj tsis nco qab txhawj, tiam sis muab lawv tej lus foom no coj los xav txog yeej mob peb lub siab kawg nkaus. Es zaj keeb kwm no kuv muab tham me ntsis los tso tseg li no. Thaum peb los mus txog rau Vib Nais sab Thaib teb, peb ib txhia uas nej los poob rau hauv xoom Vib Nais, nej yeej tseem nco qab ntsoov nyob rau pem xoom 3 khub 3 pem tsev koom haum, lawv thiaj li puab tau ib tug lawv hu hais tias yog tus npua Tswb Tshoj. Lawv muab ib tug ntoo coj los txua coj los puab, muab xi mas coj los kho zoo, lawv hu tias yog tus npua Tswb Tshoj. Peb sawv daws tau los mus nyob rau hauv lub yeej thaj nam Vib Nais, peb yeej pom tus npua Tswb Tshoj uas lawv sawv daws kuj tau los mus teev hawm nyob rau hauv tau ib ntus. Tom qab no peb twb tuaj txog rau teb chaws Amelikas no es lawv twb muab lub yeej thaj nam Vib Nais kaw lawm, tab sis tej duab tej mlom no tseem nyob txhij nyob txhua rau hauv lub yeej thaj nam tawg rog zos Vib Nais sab Thaib teb. Yog hais tias nej leej twg tau ncig mus txog, nej mus pom tus npua Tswb Tshoj no. Zaj kuv yuav tham tom ntej no mas kuj yog ib zaj nyuam qhuav tshwm sim tau li peb plaub lub xyoos los no xwb. Yog ib zaj uas thaum lub sij hawm nyuam qhuav pib tshwm sim ntawd mas yeej tsis tau luag tham txog, yeej tsis tau luag tuav nws lub npe tham li ntag. Yog hais tias leej twg tham txog xwb mas hmo ntawd mas yeej los xuas thiab yeej los phov lauj kaub tais diav, yeej los dawj qhov rooj qhov rai li no na. Mas cov phooj ywg thiab cov neeg nyob ib cheeb tsam uas paub txog tus neeg ntawd mas lawv yeej ntshai ntshai tham txog kawg li. Tab sis tus muam no nws kuj ho tuaj yuav txiv nyob rau teb chaws Fab Kis lawm. Yog li no nws thiaj li muab tham tuaj rau kuv los yog muab sau tuaj rau kuv es kuv ho muab tham rau peb sawv daws mloog. Raws li kuv niaj zaus hais nej sawv daws, kuv yog tus piav xwb ces kuv yuav piav tsis meej tsis ntxaws npaum li tus uas tau pom na. Es cia kuv muab piav li kuv piav tau, piav rau peb mloog ua ke lom zem xwb. Mas thaum tus muam no nws tseem nyob rau teb chaws Nplog ntawd nws lub npe hu ua Paj no. Mas ua ntej thaum tsis tau yug nws mas nws niam kuj yug tau ib tug tub los yog nws tus nus hlob muaj li xya yim xyoo. Ces nws tus nus kuj mob mob tsis paub xyov yog mob dab tsi li. Ces tus nus kuj tau tag sim neej ntawd twb tsis tau yug nws na. Ces tom qab no mam li yug tus muam hu ua Paj no. Ces nws kuj loj hlob tiav hluas nkauj muaj li 17 18 xyoo. Ces lawv kuj mus kawm ntawv nyob rau nram Vias. Ces Paj kuj paub ib tug phooj ywg lub npe hu ua Kaub no na, nkawd kuj yog ob tug phooj ywg sib raug zoo heev li. Lawv kuj muaj ib pab muj khub sib raug zoo kawm ntawv ua ke thiab, tab sis mas Kaub thiab Paj nkawd yog ob tug phooj ywg uas ib nyuag sib raug zoo dua. Ces lawv kawm kawm ntawv ces muaj ib lub xyoo yog xyoo 2012 ntawd no peb caug teb chaws Nplog. Ces txawm muaj ib tug Hmoob nyob teb chaws Fab Kis mus pom Paj ces txawm nyiam nyiam Paj heev, yog li no nws thiaj li yuav Paj, thiaj li ua noj ua haus them nqi tshoob, ua tshoob tag ces thiaj li hais rau Paj hais tias nws yuav rov qab los mus teb chaws Fab Kis es kom Paj tsis txhob kawm ntawv lawm. Nws yuav coj Paj mus nyob rau puag pem toj siab los yog nrog ib tug niam hlob thiab txiv hlob nyob rau pem. Yog li no Paj thiaj li xav hais tias tej zaum Paj yuav tsis kawm ntawv lawm rau qhov Paj tus txiv yuav mus teb chaws Fab Kis yuav ua ntaub ntawv los tos Paj. Yog li no Paj thiaj li tsis muaj siab kawm ntawv lawm. Ces Paj thiaj li los mus nyob rau pem toj siab no nrog ib tug niam hlob thiab txiv hlob lawv nyob. Tej nyob zos toj siab los lawv kuj muaj tej vaj tej tsev zoo zoo, tej co lawv txom nyem lawv kuj tseem nyob tej tsev nqeeb thiab, tab sis mas cov ib nyuag ua neej muaj me ntsis ces lawv kuj muaj tsev pob zeb, lawv kuj muaj tsev ntoo tsev lawj nyob lawm thiab. Ces nyob nyob tau ib nyuag ntu pem no, ces muaj ib hnub Paj tus phooj ywg Kaub thiab lawv ob peb tug phooj ywg lawv kuj caij tsheb mus ua si, mas kuj tsis qhia hais tias lawv mus pem tsawg leej, tab sis mas lub caij ntawd los los nag ces kev nplua nplua thiab kev phem phem los yog kev nqaim nqaim kawg nkaus li. Ces kuj tsis paub hais tias yog tim lub tsheb los yog tim tus tsav tsheb li, tej zaum kuj yuav yog tim tus tsav tsheb me ntsis thiab, kuj ho yuav keej tsis txaus thiab los kuj muaj. Yog li no thiaj li muab lub tsheb ua npleem ya qab ke, lub tsheb kuj ntxeev ntau lwm heev li. Ces lub tsheb puas tag ho ua rau lawv ib ce ntsoog tag li, yeej tsis zoo saib tsis zoo yuav li. Ces lawv tuag tag li lawm na. Ces Paj nyob rau puag pem toj siab no Paj tsis paub lauj. Ces muaj ib hmo ces Paj tus niam hlob lawv pw, ces lawv pw rau hauv lawv cov hoob txaj lawm. Ces Paj pw rau sab nraum no, mas lawv tej tsev ntawd lawv kuj ua zoo thiab muaj qhov rooj qhov rais tib si. Ces hmo ntawd Paj tus txiv hlob ho tsis nyob, xyov nws mus ua qhua rau qhov twg lawm. Ces Paj pw sab nraum no ces nws ib leeg xwb ces nws thiaj li tias kom tus niam hlob muab lawv ib tug me nyuam muaj li xya yim xyoo los mus nrog nws ua luag pw sab nraum no thiab no ces nkawd ob leeg pw nraum no. Ces Paj tsaug tsaug zog ces Paj txawm ua npau suav mus tawm ntawm lawv lub tsev ntawd mus rau sab nram qab tsib taug no na. Ua cas txawm pom ib tug neeg taug taug kev nrad los zoo nkaus li nws twb yuav paub ne. Ua cas ib sab plaub hau npog ib sab ntsej muag tag li, ces txawm los ntog kiag rau ntawm Paj ko taw ntag. Ces ub saib ua cas los av tag li, tus ntxhais ntawd zoo nkaus li Paj twb yuav paub na, hnav lub tsho xiav tseem tsawv ho hnav lub ris ntsis. Ces nws txawm los tias, Rub kuv tes kuv sawv nrog koj mus thiab. Ces Paj saib saib mus ua cas muaj ib tsos txawv txawv, ces twb qhia tau rau Paj ua rau Paj rhiab rhiab ib ce ho xob ib ce ntshai tag kev li. Ces Paj tsis kam cev tes mus rub nws ces Paj tias, Ub, kuv muaj hauj lwm thiab kuv yuav maj mus. Ces ua cas nws tsawv nkaus khawm nkaus Paj ib sab ceg ntag lawm, thaum ntawd tsis tso li lauj. Ces nws tias, Rub kuv tes kuv sawv nrog koj mus thiab. Ces ub, Paj ntshai heev ces thaum ntawd ces txav tsis tau li lauj. Ces Paj qw los zoo li tsis muaj neeg hnov li ces txawm muaj kiag ib tug tub hluas los txog ntua ntawm Paj ntawd ces thiaj li tias, Kuv mam pab koj. Ces tus tub hluas ntawd thiaj li muab tus phooj ywg ntawd sab tes tshem tsuag tsuag ces muab Paj rub rhe los mus ces cab kiag Paj tes los txog ntua rau pem tsev pem no ces Paj tig kiag mus saib mas ntuj, tib tug niag sawv tib tug zoo li cas nrad ho ib ce mas lo av tag, hnav lub niag tsho xim xiav tseem tsawv nrog rau lub ntsis thiab ces ntsia tib tug niag zoo li cas ib co plaub hau npog ib sab ntsej muag tag li ces Paj mas haj yam ntshai, Paj nce ceev ceev los txog ntua pem tsev pem no ces Paj thiaj li mus tuaj kiag ntawm lub qhov rais xauj rau sab hauv ua cas tseem sawv tib tug niag plaub hau ntxhov txoog ho ntsia tib tug niag zoo li cas hauv tuaj ncav tes ncuv ntag lauj. Ces hais rau Paj hais tias, Paj, nqis los rub kuv tes os, kuv nrog koj mus thiab. Ces huab yuv thaum no ces Paj ntshai ces Paj muab lub qhov rais kaw nkaus rau ces muab ob peb lub qhov rais tseem qhib ntawd kaw tsuag tsuag tag nrho. Paj nyuam qhuav los kiag zoj pem no xwb, tig kiag mus saib ua cas cov qhov rais txawm sis rov qab qhib cuag tsi lauj. Ces Paj thiaj li khiav rov qab mus txog ntua ntawm lub qhov rais ntawd tib xauj rov qab rau hauv ua cas niag phooj ywg tseem sawv tib tug niag zoo li cas ho ntsia ntsoov hauv tuaj tib tug niag plaub hau ntxhov txoog ncav tes ncuv tuaj thiab lauj. Ces, Paj, los rub kuv tes os, thov, los rub kuv tes kuv nrog koj mus thiab. Ces ub yuv Paj haj yam ntshai ces Paj thiaj li muab cov qhov rais ntawd kaw tsuag tsuag tag nrho ces tsim dheev los ua cas tsaus ntuj tsaus teb nti, cas lam npau suav li no, es yog nws npau suav dab tsi tiag lauj. Ces nws thiaj li sawv tsees mus khob khob tus niam hlob lub qhov rooj ces thaum ntawd lig tsawv lawm tab sis zoo nkaus li tus txiv hlob tsis tau los. Ces thiaj li hais tias, Ub, niam hlob, xyov ua cas npau suav phem tag npaum li tsis tau luag li, ntshe hmo no los nrog nej sib txiv pw ib hmos lauj. Ces mam li ho mus tsa tus ntxhais muaj li xya yim xyoo ntawd sawv los ces nkawd ob leeg thiaj li mus nrog tus niam hlob lawv sib txiv pw hauv lawv hoob txaj hauv ib hmos. Ces twb tau ob peb hnub tom qab ntawd ces Paj thiaj li mam rov qab mus saib niam thiab txiv lawv rau puag nram Vias. Mam li mus nug mas paub qhov tseeb hais tias nws tus phooj ywg Kaub twb tau tag sim neej, thiab lawv twb muab coj mus pov tseg tau ib lub as thiv lawm. Ces Paj thiaj li mus nug cov phooj ywg hais tias yog ua li cas Kaub lawv ho mus tau tag sim neej li ntawd. Ces cov phooj ywg mam li qhia hais tias yog li cas rau li cas. Paj thiaj li nug ntxiv hais tias ua li thaum Kaub tau tag sim neej ntawd nws hnav cev khaub ncaws zoo li cas. Ces cov phooj ywg thiaj li qhia hais tias thaum Kaub tau tag sim neej ntawd mas lawv pom Kaub hnav lub tsho xiav, ho hnav lub ris qha npuas. Ces huab yuv thaum ntawd ces Paj ib ce mas xob los xob rhiab los rhiab, xav kiag hais tias yog lawm lauj, yog kiag tus uas kuv npau suav pom ntawd ntag lauj, yog Kaub ntag no ces thaum no mas nws haj yam ntshai ces nws thiaj li los mus qhia rau nws niam thiab nws txiv lawv. Mas thaum ntawd mas zoo nkaus li tus niam hlob thiab txiv hlob uas nws mus nyob puag pem zos pem mas lawv ho yog Hmoob Lawb Dab lawm. Ces nws niam thiab nws txiv uas yug nws ces txhawj lauj, thiaj li ua neeb kho nws, ua neeb saib ua neeb kho nws tau ob peb hnub ntawd. Ces thaum Paj yuav rov qab los tsev rau puag pem zos no ces cov phooj ywg hais rau Paj hais tias, Paj, peb mas tsis tau luag tham txog Kaub lub npe li na. Yog peb tham txog xwb mas nws yeej los xuas sawv daws thiab nws yeej los dawj qhov rooj qhov rais los phov lauj kaub tais diav li. Ho nws tsev neeg kiag los nws yeej los hem lawv txhua txhua hmo li mas tsis tau luag kiag li na. Koj mus no ces nco qab ntsoov leej twg nug leej twg hais txog los txhob tham txog Kaub lub npe kiag os, tsis tau luag kiag na. Ces Paj rov qab los rau puag pem zos no mas Paj yeej ntshai ntshai yeej tsis tau luag tham txog li ntag. Tej thaum es xav txog xwb twb ntshai. Ces muaj ib hnub Paj txawm mus rau tom lawv ib yim Hmoob yeej deb tsawv, mus li ntawm 10 tawm nas this kev thiab. Ces Paj los rau ntawm ib lub nyuag hav mas kuj tsis yog hav zoov thiab tiam sis tsis muaj tsev lawm. Ces kuj yog nroj tsuag nyob qab kev qaum kev xwb ces nws txawm los txoj kev ntawd nruab hnub nrig li ntag no lauj. Ces ua cas nws los los txog ntawd ua cas txawm muaj ib qho dab tsi tib nqe nws lub tsho rub kiag li no tso plhuav. Ces ua cas dab tsi daig kuv lub tsho ne, nws tig kiag mus saib kiag ib ncig ua cas nroj tsuag fab hnyo qab kev qaum kev xwb tsis muaj ib tug khaub nyob qhov twg li cas ho lam nqe nws lub tsho ne. Ces thaum no ces Paj ntshai ceev ceev ces Paj haj yam tso sa ntws khiav rov qab los mus rau puag tom tsev no. Ces los txog tom tsev no ces nws ntshai ntshai lauj, ntshai ntshai tag kev ces los qhia rau niam hlob txiv hlob lawv ces lawv thiaj tias txhob ntshai, wb mus ntseeg Vajtswv lawm tab sis mas wb mam li thov Vajtswv pab koj thiab es txhob ntshai. Ces tus niam hlob thiab txiv hlob lawv kuj thov thov Vajtswv pab rau Paj thiab nws kuj ua tau siab loj. Muaj ib hmo ces Paj twb ntshai twb tsis tau luag pw li lawm, tab sis mas kawg hais tias Paj ho tsis zoo rov qab mus nrog Paj niam thiab Paj txiv lawv nyob puag nram Vias lawm. Yog li no, tus niam hlob thiab txiv hlob uas Paj mus nrog nyob ntawd mas yog tus txiv nyob teb chaws Fab Kis no tej txheeb tej ze tej niam hlob txiv hlob. Yog li no thiaj li kom Paj mus nrog lawv nyob rau puag pem es lawv thiaj li saib xyuas tau Paj no na. Ces Paj ntshai ntshai ces txhua txhua hmo Paj yuav pw ces yeej kom tus niam hlob los thov Vajtswv rau Paj xwb. Ces nws twb ntshai ntshai los kawg hais tias tsis pom qab yuav ua li cas ces yuav tau pw lauj. Ces muaj ib hmo nws pw pw ces ua cas nws txawm npau suav hnov zoo nkaus li leej twg nyob sab nraud hu hu nws no na. Ces pheej tias, Paj, Paj, tawm tuaj qhib qhov rooj rau kuv os, Paj, Paj. Ces ab, ua cas leej twg pheej hu hu ne? Ces nws tsim dheev los ua cas zoo li tseem hnov hu hu sab nraud, Paj, Paj, tawm tuaj qhib qhov rooj rau kuv os. Ces ab, ua cas tsaus ntuj tsaus teb nti li no es leej twg tseem nyob sab nraud hu hu kuv? Ces nws yeej ntshai heev lawm, nws yeej paub tias yuav tsum yog tus phooj ywg Keub ntawd xwb ntag. Ces nws mloog mloog ib nyuag chim zoj li plaub tsib nas this tseem hnov hu hu thiab. Ces zoo li txawm hnov taug taug kev nrov pub paub pub paub no rau puag nram qab zog nram ub lawm. Ces Paj ntshai ntshai, Paj yeej tsis tau luag pw li lauj, los tsis pom qab ua li cas li ces txhua txhua hmo nws yuav pw ces yeej kom tus niam hlob los thov Vajtswv pab rau nws thiab. Tej hnub nws rov qab mus txog puag nram Vias ces mus kom nws niam thiab nws txiv lawv ho ua neeb thiab ho khi ib ob txoj nyuag hlua rau nws kom nws tau zoo pw kom tsis txhob ntshai xwb. Nws thiaj li hu xov tooj rau nws tus txiv hais tias, Koj yuav los tos kuv sai ces koj los tos lawm. Nyob tim no muaj ntau tsav ntau yam ua rau kuv tsis kaj siab li, tsis tau luag li. Mus qhov twg los tsis tau luag mus, ho hmo ntuj los npau suav phem phem kawg li. Seb koj ua ntaub ntawv los tos kuv li cas lawm? Ces nws tus txiv thiaj li hais tias, Txhob nyuaj siab, kuv twb ua ntaub ntawv lawm, tsis ntev no xwb ces kuv twb yuav tos tau koj thiab. Es wb twb yuav tuaj nyob ua ke rau teb chaws no thiab, ua siab loj, txhob ntshai, tsis muaj dab tsi. Txhob xav ntau ntau es pw los thiaj li tsaug zog zoo. Nruab hnub yus yuav mus qhov twg los yus thiaj li tso siab thiaj li kaj siab thiaj li tsis ntshai. Tej zaum koj ntshai dhau lawm koj muab xav tau ntau zog lawm xwb, es txhob ntshai na. Ces txij ntawd los mus ces zoo nkaus li Paj kuj ua tau siab loj, kuj tsis muaj dab tsi xav ntau. Nyob nyob tom qab no xyoo 2013 yuav tag, yuav tawm 2014 ntawd ces Paj tus txiv nyob teb chaws Fab Kis thiaj li tos tau Paj mus nyob rau teb chaws Fab Kis lawm. Mas nws thiaj li tau luag qhia tuaj rau kuv, muab sau tuaj rau kuv es kuv thiaj li tham tau rau peb mloog li no xwb. Ho yog thaum lub sij hawm tseem nyob rau teb chaws Nplog mas nws yeej hais tias tsis tau luag tham li ntag. Yog tham txog thiab tuav txog tus phooj ywg no lub npe xwb mas yeej los xuas yus, yeej los phov qhov rooj qhov rai, phov lub kaub tais diav li ntag no mas kuj yog ib yam uas txawv kawg li. Tej dab neeg uas kuv ib txwm tham rau peb mas yog yav ntuj thaum ub peb plaub caug xyoo dhau los lawm xwb. Tiam sis tej yam li no yog tej yam uas nws tau ntsib kiag, tau npau suav pom los yog cuag li tiag tiag li ntag, mas niaj hnub no zoo nkaus li tseem muaj nyob lub teb chaws Nplog. Nyob zoo tag nrho rau peb ib tsoom Hmoob thoob plaws lub qab ntuj no uas nej yeej niaj hnub tig los koom mloog nrog rau kuv, tsis hais kev tham dab neeg neej neeg sab sij huam los yog kwv huam muab sau coj los tham rau peb mloog lom zem, thiab tham tej keeb kwm uas raws li yus paub, cov laus ib txwm tham los los yog tej niam tej txiv tej pog tej yawg lub neej uas thaum ua tsov ua rog los mus txog rau niaj hnub tam sim no. Ua nej sawv daws tsaug uas nej tseem tau tig lub caij lub nyoog rov qab los mus koom nrog rau kuv thiab. Zaj keeb kwm kuv yuav tham tom ntej no, kuv kuj tsis paub hais tias kuv yuav tham tau zoo npaum li cas, tiam sis yog ib zaj keeb kwm uas yeej muaj txiaj muaj ntsig rau peb cov Hmoob rau ib lub nyuag caij ntuj ntawd. Ua ntej kuv yuav pib ces kuv tham me ntsis ua ntej. Mas kev sau keeb kwm nyob rau lub ntiaj teb no mas ob haiv neeg uas xub xub sau keeb kwm ua ntej tshaj plaws cov mas yog haiv neeg Fab Kis thiab haiv neeg Askiv na. Yog nej leej twg xav paub keeb kwm kom zoo tshaj txog rau ntawm lub teb chaws los yog haiv neeg twg, nej mus tshawb fawb ntawm ob lub teb chaws no. Ob lub teb chaws no thiaj li yog ob lub teb chaws xub xub sau keeb kwm ntiaj teb no ua ntej tshaj plaws cov na. Mas qhov keeb kwm kuv yuav piav tom ntej no yog piav txog rau lub teb chaws Nplog, ib lub nyuag caij ntuj uas peb tau muaj ib tug Hmoob sawv los mus tsim tau ib txoj kev cai rau huab tais Nplog, thiaj li tig los mus hlub tau peb cov Hmoob. Mas thaum lub sij hawm xyoo 1900 ntawd nyob rau lub teb chaws Nplog, peb Hmoob nyuam qhuav pib txav los mus nyob qee yim qho yim me ntsis rau sab xeev ntawd xwb, tseem tsis tau los mus nyob coob na. Thaum ntawd nyob rau hauv Luam Phab Npas uas yog Nplog hu ua Moos Luam Phab Npas, Hmoob muab hu ua Moos Loob no, Nplog xub xub los mus rhawv los mus tsim tsa lub tsev huab tais rau hauv, thiaj li coj tus huab tais Nplog los nyob rau hauv. Qhov ntawd yog Nplog teej Nplog tug uas Nplog xub xub los mus rhawv. Lub teb chaws thaum ntawd tus huab tais Nplog muab hu ua Pab Thej Lab Xab, los yog lub teb chaws ib lab tus ntxhw. Vim hais tias lub teb chaws ntawd thaum lub sij hawm ntawd mas ntxhw coob heev li yeej suav tsis txheeb. Kuj qhia tsis tau hais tias puas yog lawv suav txog ib lab tus ntxhw tiam sis coob dhau heev lawm, tsis pom qab suav li lawm, ces cia li muab tus nab npawb tso ua ib lab ntawd. Nplog thiaj li muab Nplog lub teb chaws hu ua Pab Thej Lab Xab thaum ntawd, tseem tsis tau hu ua teb chaws Nplog los yog tsis tau hu ua Pab Thej Laus na. Thaum ntawd tus huab tais Luam Phab Npas nws thiaj li kav ib cheeb tsam ntawm sab xeev Huam Phas ti nkaus puag tom xeev Npuab ciam teb Nyab Laj. Nws lub zim txwv ua huab tais kav thaum ntawd los txog rau xyoo 1940 tawm rau 50. Thaum lub sij hawm ntawd cov pej xeem nyob rau sab Luam Phab Npas ntawd nyuam qhuav coob txog li 23 phav tus xwb. Los mus rau sab Vias Cas kuj yog ib lub nroog loj uas thaum Fab Kis tau tuaj mus tsim kom muaj noj muaj haus, muaj lag muaj luam, muaj tsev kho mob thiab muaj tsev kawm ntawv rau tsoom pej xeem sawv daws. Thaum lub sij hawm ntawd cov pej xeem los mus nyob rau hauv Vias Cas coob txog li 140 phav tus. Ho peb Hmoob tseem nyob rau sab qaum teb puag tom xeev, peb Hmoob yeej los tsis tau txog rau sab Luam Phab Npas thiab sab Vias Cas ntawd li. Thaum ntawd peb Hmoob feem coob tshaj plaws, txoj kev txhawj ces tsuas yog ntshai tsam yus tsev neeg tsis muaj noj muaj haus. Yog li no peb Hmoob txoj kev khwv thiaj li nyob rawv rau tom daim liaj daim teb. Nruab hnub ces cov niam txiv tub mus ua teb ib hnub tsaus ntuj ces rov qab los vaj los tsev. Sawv daws ua lub neej li ntawd txhua txhua hnub, yeej tsis paub kev vam meej, yeej tsis ntshaw txog txoj kev kawm ntaub kawm ntawv, tsis ntshaw kom yuav nrog leej twg ua nom ua tswv li. Thaum ntawd Hmoob nyob rau lub hav zoov twg ces lub hav zoov ntawd tej ntoo raug Hmoob muab ntov tag ua liaj ua teb noj xwb. Yog li no, muaj ib feem tsawg thiaj li pom txoj kev vam meej xav rau txoj kev deb. Thaum muaj tej Nplog tuaj puag nram nroog tuaj muag ntaub muag xov ua lag ua luam, tuaj txog rau puag pem Hmoob tej zej tej zos, cov Hmoob uas lawv muaj nyiaj, ces lawv ntiav cov neeg Nplog ua lag ua luam no qhia ntaub qhia ntawv rau lawv tej me tub me nyuam kom txawj ntaub txawj ntawv xwb. Ho cov tsis muaj nyiaj ces lawv yeej tsis quav ntsej txog, tsuas lawv niaj hnub mus ua liaj ua teb lawv tsev neeg tau noj tau haus xwb, ces lawv tsis txhawj tsis ntshaw txog dab tsi. Yog li no thiaj li muaj cov neeg pib txawj ntaub txawj ntawv me ntsis li ntawd ua ntej los mus. Thiab thaum lub sij hawm ntawd tseem ntxov heev mas Nplog yeej ntxub Hmoob heev li, Hmoob yeej mus nrog Nplog kawm ntawv tsis tau ua ke, los yog Nplog yeej cais tu nrho tsis pub Hmoob kawm ntawv nrog Nplog. Yog li no Hmoob thiaj li mus kawm tsis tau ntawv rau ib qho qhov twg, los yog nyob rau ib lub zos twg li. Hmoob thiaj li ua ib siab nyob rau puag pem roob kav liam, ua liaj ua teb noj, tsis txawj ntaub txawj ntawv los kav liam, tsuav tsis muaj leej twg ua phem rau yus, es yus tsev neeg nyob ywj siab xwb ces tau lawm. Thiab muab hais tias thaum lub sij hawm ntawd Hmoob yeej tseem tsis tau muaj ib tug txawj ntaub txawj ntawv li. Yog hais tias leej twg ib tug tub lam mus kawm txog qib peb los yog grade 3 los yog pos xam xwb, nws txawj nyeem txawj sau thiab paub lus xwb, ces yeej raug xaiv los ua thawj coj ua tswv zej tswv zos nais npab toj xeem nyob rau lub sij hawm ntawd, rau qhov nws thiaj li paub ntaub paub ntawv, txawj nyeem txawj sau. Thaum yuav sau ib tsab ntawv mus cuag tej nom tej tswv Nplog los nws thiaj li yog tus txawj sau. Ces thaum ntawd nws thiaj li yog tus uas raug xaiv los mus ua tswv zej tswv zos saib xyuas tej pab pawg neeg nyob rau tej lub zej lub zos uas muaj Hmoob nyob. Mas ntu no lawm tod kuv yuav tham txog peb ib tug Hmoob uas thaum ub nws tau rhawv txoj kev rau peb cov me tub me nyuam Hmoob tau kawm ntaub kawm ntawv. Kuv kuj tsis tau lus tso cai los ntawm nws tej tub tej kiv tej xeeb leej xeeb ntxwv, tiam sis kuv txaus siab thiab kuv zoo siab yuav muab nws qhov keeb kwm no coj los tham qhia rau peb tej me tub me nyuam tau paub. Kuv ntseeg hais tias nej cov niam cov txiv cov pog cov yawg nej yeej paub nej yeej hnov lawm, nej ho tsis muab coj los tham qhia qhov tseeb rau peb kom peb ho paub peb nrog zoo siab rau peb tus Hmoob ntawd. Zaj no tus yawg ntawd yog tus tham kiag rau ib tug txiv ntxawm nyob rau teb chaws Fab Kis. Yog li no tus txiv ntxawm no ho hu tuaj tham qhia rau kuv, ces kuv muab tham rau peb sawv daws tau kawm tau paub txog. Kuv ntseeg lawm hais tias tus yawg ntawd nws yog tus tham lawm, ces qhov tseeb yuav tsum yog qhov ntau xwb, rau qhov yog nws zaj dab neeg. Thiab nws ho muab tham qhia rau tus txiv ntxawm ntawd, tus txiv ntxawm ntawd thiaj li muab tham qhia rau kuv. Tu siab hais tias tus yawg no nws kuj tau tag sim neej thaum xyoo 2001 2002 ntawd lawm. Es peb kuj xav nug qhov tseeb kom ntau tshaj no los peb tsis pom qab yuav nug lawm. Yog li no kuv muab tham tau zoo li cas, tej tub tej kiv tej xeeb leej xeeb ntxwv tej txheeb tej ze, nej leej twg ho hnov txog, es kuv ho tsis tau lus tso cai los thov nej zam lub txim pub. Tej kev tham no muab tham mus rau qhov zoo, peb thov nco nws lub txiaj lub ntsig thaum ntawd xwb. Mas tus Hmoob no muaj lub npe hu ua Tub Liab Lis Foom, yog Tub Npis Lis Foom uas peb ib txwm paub nws tus kwv kiag ntag. Tub Liab Lis Foom no yug xyoo 1920 21 thaj tsam ntawd. Thaum lub sij hawm nws tiav hluas, muaj li 18 19 xyoos paub paub tab. Thaum ntawd lawv tsev neeg kuj ua neej muaj, lawv niam lawv txiv kuj ntiav nplog qhia ntaub qhia ntawv rau tej me tub me nyuam, lawv kuj txawj ntaub txawj ntawv, dhau los ua ib co neeg ntse, dhau los ua ib co neeg muaj tswv yim. Thaum ntawd Tub Liab yog ib tug tiav tiav hluas, paub paub tab kawg li. Nws kuj mus tham tau ib tug hluas nkauj Hmoob, nkawd kuj sib tham zoo zoo, yeej npaj siab yuav sib yuav. Thaum lub sij hawm ntawd ze los mus rau xyoo 1938 39 los yog 40 ntawd, nyob rau huab tais Luam Phab Npas ib cheeb tsam nws tej zej tej zos ntawd, thaum lub sij hawm ntawd mas nws yeej muaj ib pab ntxhw coob heev li. Yog li no txawm cia li muaj ib pab neeg phem tuaj sab teb chaws Nyab Laj tuaj, ces tuaj tsoo tuaj ua phem rau nws tej zej tej zos, tuaj txeeb tuaj nyiag nws cov ntxhw. Yog li no nws ntshai heev hais tias tsam yuav kov tsis yeej cov neeg phem no. Thaum lub sij hawm ntawd nws ua huab tais kav ib cheeb tsam ntawm xeev Huam Phas ntawd ti nkaus rau puag tom sab xeev, nws thiaj li tso xov tuaj mus rau cov neeg uas yog nws cov pej xeem, qhia rau sawv daws paub kom sawv daws tuaj mus pab nws, vim yog muaj neeg phem tuaj ua phem rau nws lawm. Tus huab tais Luam Phab Npas thaum ntawd nws muaj ib tug ntxhais kuj tsis tshua zoo nkauj pes tsawg, tab sis nws muaj ib tug ntxhais qhev mas zoo nkauj heev li. Ces thaum tsab xov no mus txog ntua rau cov Hmoob nyob rau sab Looj Hej uas yog Tub Liab Lis Foom lawv, ces Tub Liab thiaj li txhij kiag ib pab kwv tij Hmoob muaj li 45 leej tag nrho lawv sawv daws ua ke. Nws yeej qhia meej meej tus nab npawb lawv muaj 45 leej. Lawv nqa hneev, nqa hneev xub tshuaj, nqa phom Hmoob, nqa riam nqa txuas xwb. Thaum ntawd tseem tsis tau muaj cov phom zoo zoo uas yog phom ua rog phom Fab Kis li. Lawv nqa tej riam phom uas yog Hmoob tsim ntawm Hmoob ntiag tug tuaj mus ua tsov ua rog los yog sib ntaus sib tua tawm tsam cov neeg uas tuaj ua phem rau huab tais nyob rau lub sij hawm ntawd. Tub Liab thiaj li coj 45 leej Hmoob sawv daws tuaj nrog cov neeg phem ntawd sib ntaus sib tua tau ntau hnub ntau hmo. Cov neeg phem ntawd kuj tuag coob, cov dim lawm los kuj muaj. Lawv thiaj li yeej nplua rog ntawd. Huab tais mas zoo siab kawg nkaus li. Huab tais thiaj li hais rau Tub Liab hais tias, kuv txaus siab thiab kuv zoo siab tshaj plaws, kuv thov nco nej cov Hmoob lub txiaj lub ntsig zaum no, kuv yuav ris rawv mus kom tag kuv ib sim neej. Thiaj li hais rau Tub Liab hais tias, tus hluas, zaum no nej cov Hmoob tuaj pab tau kuv tawm tsam yeej cov neeg phem ntawd lawm. Kuv yuav muab kuv ob tug ntxhais rau koj xaiv seb koj yuav yuav tus twg, rau qhov kuv tsis pom qab yuav pauj koj tus txiaj ntsim li cas. Yog li no, thaum lub sij hawm ntawd huab tais los kuj tsis pom qab yuav ua li cas, kawg hais tias muab yus tus ntxhais rau nws yuav kom tau txheeb tau ze, qhov no yog ib qho. Yeej tsis muaj leej twg ib tug nplog tseem ceeb npaum li cas yeej tsis lam tau yuav huab tais tus ntxhais ib zaug li. Ua cas tus nyuag Hmoob no yog neeg dog dig xwb, tsis yog noob nom noob tswv, tsis yog noob huab tais, ua cas huab tais lam muab huab tais tus ntxhais rau nws yuav? Cov nplog mas yeej xav tsis tag li na. Thaum ntawd Tub Liab thiaj li xav zoj hais tias, zaum no huab tais yuav muab huab tais tus ntxhais rau kuv yuav tiag tiag, es ua li kuv tus hluas nkauj Hmoob ne kuv yuav ua li cas? Ntshe nws yuav tu siab heev li. Tub Liab thiaj li xav mus rau ib qho kev hais tias, kav liam puam chawj, ib tug hluas nkauj Hmoob los yog ib tug poj niam Hmoob, nws tsis paub kev paub cai rau saum nom saum tswv lawm. Yog li no kuv txiav txim siab yuav huab tais tus ntxhais, rau qhov yog tsev neeg huab tais lawm, thiab tej poj niam Nplog los yog tej ntxhais no paub paub kev paub cai rau saum kev nom kev tswv. Yog li thaum lub sij hawm ntawd Tub Liab thiaj li txiav txim siab muab tus hluas nkauj tso tseg tshem tawm hauv nws lub siab mus, es mus xaiv seb nws yuav yuav huab tais tus ntxhais tus twg. Ces huab tais thiaj li coj tus ntxhais qhev thiab huab tais tus ntxhais coj los sawv ua ke kom seb Tub Liab yuav xaiv tus twg. Ces Tub Liab thiaj li saib kiag mus ua cas ib tug phem phem dab tuag tsis zoo nkauj li, ho ib tug mas zoo nkauj heev li. Ces Tub Liab thiaj li xaiv tus zoo zoo nkauj, Tub Liab thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais, kuv yuav tus no. Yog li no txiv huab tais thiaj li muab tus ntxhais qhev zoo zoo nkauj ntawd rau Tub Liab, thiab txiv huab tais mam li qhia rau Tub Liab hais tias, koj yuav tau kuv tus ntxhais qhev lawm. Mas qhov no peb muab coj los xav, peb kuj xav hais tias huab tais muab tus ntxhais qhev coj los sawv sib phim nrog nws tus ntxhais, kom ua rau yus tsis paub xaiv los yog. Qhov tseeb tiag tej zaum huab tais yeej tsis xav pub nws tsob noob huab tais mus rau lwm leej lwm tus thiab, es thiaj li muab tus ntxhais qhev coj los mus sawv kom phim, es kom Tub Liab yuav tus ntxhais qhev xwb, es txhob yuav nws tus ntxhais. Qhov no yog peb txoj kev xav thiab xwb na. Ces thaum ntawd huab tais yeej txaus siab heev li, txawm yog hais tias Tub Liab yuav tau tus ntxhais qhev los huab tais thiab cov Nplog nyob ib cheeb tsam hauv Luam Paj Npas mas txaus siab tshaj plaws rau 45 tug Hmoob ntawd. Mas raws li Tub Liab piav mas lawv 45 tug Hmoob ntawd yeej tsis muaj ib tug ploj tuag thaum lub sij hawm sib ntaus sib tua ntawd li, tsuas raug mob qho me ntsis xwb no na. Ces thiaj li ua rau huab tais txaus siab heev li. Huab tais thiaj li muab ib tug nom rau Tub Liab ua, thaum ntawd yog Phub Theem Tub Liab ntag, thiab huab tais thiaj li tau tu ib ntsug liaj ib ntsug teb rau Tub Liab kav. Ces Tub Liab ho xaiv ob peb tug Hmoob nrog nws ua nom ua tswv, lawv sawv daws nyob rau hauv tsev huab tais hauv Luam Paj Npas hauv. Ho dua li cov ces lawv sawv daws kuj rov qab nyias mus nyias vaj nyias tsev rau puag tom xeev puag tom Looj Hej lawm. Txij thaum ntawd los mus mas huab tais zoo siab tshaj plaws, huab tais tshaj xo rau zej rau zos, hais rau cov nais khu nyob rau txhua txhua lub zej lub zos kom lawv sawv daws cia li mus lawm puag pem roob, es mus ncig saib Hmoob tej zej tej zos, tej zos loj uas muaj Hmoob nyob coob, ces kom mus tsim tsev kawm ntawv, es yeej meem mus qhia ntaub qhia ntawv rau cov Hmoob nyob puag pem tej roob kom lawv txawj ntaub txawj ntawv. Yav tom ntej no Hmoob thiaj li los mus pab tau cov neeg Nplog. Ces cov nais khu Nplog thiaj li mus rau puag pem roob mus qhia ntaub qhia ntawv rau cov Hmoob. Tom qab no Hmoob thiaj li dhau los ua neeg txawj ntaub txawj ntawv coob zuj zus, los mus txog rau thaum lub sij hawm ua tsov ua rog Vaj Pov ntawd, ces Tub Liab lawv tsev neeg sawv daws, tej niam tej txiv, tej kwv tej tij, tej txheeb tej ze, lawv yeej los nyob rau Luam Phab Npas thiab lawv xa lawv tej me tub me nyuam tuaj kawm ntawv nyob rau Fab Kis teb. Tom qab thaum lawv paub hais tias lub teb chaws yuav tsis zoo lawm, ces tag nrho lawv ob tsev neeg, Tub Liab los yog Tub Npis Lis Foom lawv ob tsev neeg thiaj li tuaj mus nyob rau teb chaws Fab Kis lawm. Lawv ob tsev neeg no niaj hnub no lawv tseem nyob rau teb chaws Fab Kis. Tab sis tu siab hais tias lub sij hawm no Tub Liab kuj tsis nrog peb nyob lawm, nws kuj tau tag sim neej thaum xyoo 2001 los 2002 ntawd lawm. Es nws qhov keeb kwv yog vim li cas peb Hmoob tej niam tej txiv tej laus thiaj li dhau los ua neeg txawj ntaub txawj ntawv? Twb vim yog Tub Liab tau ua tus rhawv tus pib txoj hau kev no thiaj li ua rau huab tais Nplog pom tau hais tias peb cov Hmoob yog ib co neeg muaj txiaj ntsim rau lub teb chaws Nplog thiab. Huab tais Nplog thiaj li tso cov nais khu tuaj mus qhia ntaub qhia ntawv rau peb cov Hmoob nyob pem roob. Tom qab no Hmoob thiaj li dhau los ua neeg txawj ntaub txawj ntawv, neeg txawj neeg ntse ua ntu zus los mus. Es zaj keeb kwm no kuv kuj tsis yog ib tug txheeb tug ze uas kuv yuav xav muab coj los khav, muab coj los tham, muab coj los qhuas. Tiam sis kuv yog ib tug me nyuam Hmoob, kuv thov qhuas Tub Liab lub peev xwm, lub txiaj ntsim thaum ntawd. Es peb ib tsoom hluas uas nej leej twg tsis tau paub txog, kuv muab coj los tham me ntsis li no kom peb ho paub txog hais tias yog ua li cas nyob nyob peb Hmoob tsis lam cia li yuav dhau los ua neeg txawj ntaub txawj ntawv, yeej vim muaj tej keeb kwm zoo li no ua ntu zus los mus thiab. Es kuv tsuas muab tham los mus xaus tso tseg li no xwb. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog sawv daws, yog nej leej twg ho paub txog zaj keeb kwm no zoo, es txawm yog kuv ho tham tsis meej tham tsis txog qee leej qee tus neeg tseem ceeb tej npe nyob rau hauv, thiab ho tham tsis txog tej npe zej npe zos raws li nej paub nyob rau hauv, los thov nej ho zam lub txim pub thiab. Tej keeb kwm li no kuv tsuas muab qhov tseem tseem ntsiab ntawm Phuj Thees Tub Liab lub neej coj los tham me ntsis li no xwb. Yog kuv yuav tham keeb kwm kom ntau thiab meej tshaj no mas yuav lob ub lob no los mus tham thiab ntau heev li, ces yuav dhau los mus zoo nkaus li coj los tham ua ka mws. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom uas nej tab tom tig los mloog kuv nyob rau lub sij hawm no. Zaj kuv yuav piav tom ntej no kuj yog hu tuaj ntawm ib tug muam nyob rau sab teb chaws Nplog. Wb kuj tham me ntsis zaj no tau li ib lub hlis ntau no lawm. Kuv kuj tsis paub hais tias seb kuv puas yuav nco tau zoo es muab coj los tham rau peb mloog kom lom zem. Tab sis kuv yuav ua tib zoo tham raws li kuv nco thiab muab kho tej qho me ntsis kom zoo mloog rau lawm. Cia peb mloog ua kev lom zem xwb, tej dab neeg no ces kuv kuj tham ntau ntau los lawm. Txawm yog pib zaj twg los muaj ntsis yuav pib li qub xwb, rau qhov tias nws tshwm sim tib lub caij nyoog thiab twb yog peb niam peb txiv peb pog peb yawg lawv phaum ntawd ces pheej yuav pib pheej yuav tshwm sim mus zoo ib yam, pheej yuav piav mus zoo ib yam xwb. Yog li no kuv ho muab kho me ntsis hloov me ntsis kom sib txawv es nej mloog los nej thiaj li tsis txhob xav yuam kev tias zaj no ntshe yog zaj uas nws twb piav dua lawm no. Tab sis zaj no los nws kuj muaj nws lwm leej lwm tus kuj tau raug thiab no na. Ces thaum nyob teb chaws Nplog ntawd ces txawm muaj ob tug hluas nkauj hluas nraug nkawd kuj sib tham ua nkauj ua nraug tau ntev loo, kuj tsis tau npaj siab hais tias yuav sib yuav, ces ua cas tus hluas nraug txawm cia li mob mob tau ib nyuag ntu ces tsis paub xyov yog mob dab tsi li lauj, ua neeb kho npaum li cas los tsis zoo li ces tus hluas nraug txawm tuag lawm na. Ces tus hluas nkauj nyob nyob tau ib nyuag ntu tom qab ntshe twb tsis muaj ib lub xyoo ntawd ces txawm muaj ib tug Hmoob nyob hauv zos hauv ho tuaj zij tus hluas nkauj mus yuav ua poj niam lawm. Ces twb nrog tus Hmoob ntawd mus ua neej tau xya yim lub xyoo, twb muaj peb plaub tug me nyuam lawm. Ces nws ho muaj ib tug muam thiab. Ces lawv ho mus ua tau ib daim teb mus li ob xuab moos kev thiab ho ua tau ib lub nyuag cooj qaib nyob rau puag pem teb pem ces lub tsev pem teb pem mas lawv kuj ua zoo kuj xov zoo thaiv zoo thiab no, rau qhov tias lawv ua cooj qaib rau pem lawm ces tej thaum lawv ho yuav tau mus pw zov qaib thiab no ces thiaj li yuav tsum tau ua lub tsev qaib kom zoo thiab. Ces muaj ib hmo, hmo ntawd qaim qaim hli tag kev ho lub caij ntawd ces yog lub caij uas cov nplej tab tom ntxhee yees ntsuab xiab txij ntua hauv caug. Ces tus muam thiab tus nyab nkawd txawm mus pw rau puag pem teb zov qaib pem. Ces pw pw ib ntsis pw ntsiag zog li thaj tsam li 10 moos ntawd ces twb tsaug zog lawm no na thaum ntawd na. Ces tsaug tsaug zog ces ib ntsis ua cas tus muam txawm hnov luj loog hnov luj loog ua cas tus nyab mas nti ub iam ub iam ub iam li ntag. Ces tus muam txawm ib nyuag qhib qhov muag saib ua cas tus nyab thiab mloog mas ua cas tus nyab pheej yuav nti ub iam ub iam li. Ces nws txawm qhib kiag qhov muag saib na ntuj, tib tug ho ib ce plaub txho paug ho zaum kiag saum tus nyab lub hauv siab lauj. Ces tus muam ntshai ces tus muam cia li sawv tsees qw tawg ntho hib huaj tam sim ntawd ces rub kiag rab maum txuas ntawm nws ib sab ntawd los ces ua cas tus nyuag dub zoog ntawd cia li ploj ntais ntawm lub nyuag kis nruab luaj nkaus li ob nti no xwb ntag na. Lub tsev mas yeej muab xov zoo zoo tsis muaj ib lub qhov li ntag. Saib kiag ua cas cia li ploj ntais ntawd lawm sab nraud li lawm xwb ntag ces nkawd ob leeg cia li sawv tsees tam sim ntawd ces ib leeg nqa ib rab maum txuas ces qhib kiag qhov rooj ces qaim qaim hli thiab ces nkawd khiav ntawm cov hav teb ntawd mas qw hij hij huj huaj muab niag ntawd caum rau puag tom ntug teb li lawm. Tsis paub hais tias xyov nws khiav nws mus rau qhov twg li lawm na, tsuas pom hais tias tawm plaws ntawm lub qhov tsev ntawd sab nraud ces yeej yog khiav ncaj qha rau tod lawm xwb ntag no ces nkawd tawm plaws mus caum ces caum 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 qw hij hij huj huaj ntawd ces tsaus ntuj tsaus teb nti ces tsis paub xyov khiav rau qhov twg lauj, tsis paub caum ces kav liam lauj ces ob niag thiaj rov qab los rau tom tsev teb no ces nyob nyob kaj ntug muab qaib tso tawm pub qaib tag ces rov qab los tsev. Ces txij thaum ntawd los mus lauj, ua cas tus nyab txawm cia li pib mob pib nkees lauj, ces mob mob txog thaum lub 10 hli, cov nplej twb zoo hlais, lub 11 hlis nplej twb muab hlais tag ces tus nyab mob mob tag kev ces ua neeb kho npaum li cas los tsis zoo lauj, ces ua ces tus nyab txawm tuag lawm no na. Ces thaum tus nyab ntawd tuag lauj, thiaj li kom ib tug txiv hlob tuaj ua tus txiv cuaj tsav ces muab tus nyab pam tau ob peb hnub ua kev cai dab qhuas ntawd tag ces thiaj li yuav muab coj mus tshwm tshav hnub ntawd ces yuav muab coj mus faus no na. Ces txog caij lawv yuav kwv mus faus lauj, ces neeg muab kwv zom zaws taug kev ua kaj niab lawm ntshiab zog ces tus txiv hlob mam li tuaj pem tsev no tuaj lawv qab mus. Txog ntua ntawm qhov chaw lawv tshwm tshav tus tuag ntawd ua cas saib kiag ntawm av ntawd ob tug txhib ntawg poob ntawd. Ces nws txawm xav zoj tias, Ab, ua cas lawv tseem tsis nqa ob niag txhib ntawg no thiab ne? Ces tus txiv hlob ho tsis hais tias nws khaws nkaus es caum lawv mus thiab ho nws txawm xav tias, Ab, tej zaum nyaj yuav tsis muaj dab tsi lauj. Ces nws txawm tsis khaws ob niag txhib ntawg ntawd thiab no na. Ces nws caum lawv qab mus ces lawv muab tus nyab ntawd faus tag ces tau ob peb hmo tom qab ntawd xwb ua cas cov me nyuam pw pem tsev no mas mloog mas ua cas zoo nkaus li dab tsi pheej los hauv lawv lub tsev los phov tej lauj kaub tais diav zoo nkaus li tej niag miv thiab nas pheej dhia mas lauj kaub tais diav mas nrov nrib nrib nrawb nrawb zoo nkaus li los khob tais diav los nce rau saum lawv tej txee li no. Ces cov me nyuam ntshai ntshai tag kev ces tsis tau luag li lauj. Pw pw muaj tej hmo mas zoo nkaus li dhia los rau saum lawv lub qaum tsev mas luaj nkaus li tej tug thav aub li ntag mas tsuj cov nqeeb saum qaum tsev mas nrov tsis tsuag tsis tsuag tsis tsuag mus mus los los rau tom ub tom no li. Ces nrov tsis tsis tsuag tsuag mus mus rau ub rau no li ces tib plhaw rau pem qaum tsev nrov pauj no lawm xwb. Ces nyob nyob pw tej hmo mas zoo nkaus li los khob khob phab ntsa nqa tej niag pas coj los khob nrawj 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 no raws cov nqaj xyoob uas thaiv phab ntsa ntawd rau ub rau no rau pem rau nrad ncig lawv lub tsev ntawd ntag. Ces lawv ntshai ntshai lauj, ces thiaj li sab laj hais tias yog ua li cas es ho yuav zoo li no es yog lawv niam tsis muaj chaw mus los yog ua cas rau lawv niam, lawv niam pheej rov qab los hem lawv no ces ntshai ntshai ces thiaj li sib tham sib tham rau zej zog hnov ces tus txiv hlob thiaj li hnov, tus txiv hlob thiaj li tias, Ua cas ho zoo li no mas yog li. Ces tus txiv hlob txawm tsis ras txog dab tsi thiab no na. Ces txij kiag ntu ntawd los ces cov neeg nyob hauv lawv lub zos hauv lawv yuav mus ua liaj ua teb mus saib kwv saib tij rau lwm lub zos, mas ntawm lawv zos ntawd hla kiag ntawm cov hav ntxa ntawd mas muaj li plaub tsib lub ntxa nyob ntawd xwb na. Ces mus rau tom ntej li 40 tawm nas this kev ces muaj ib lub zos nyob rau tod thiab, ho muaj ib co nyuag hluas tod tuaj tham tham hluas nkauj nyob rau hauv lawv lub zos hauv thiab. Ces cov kwv tij neej tsa nyob hauv zos hauv lawv mus ua liaj ua teb, lawv mus saib kwv saib tij los tsaus tsaus ntuj lawv los txog ntua ntawm ntu kev nkhaus kiag ua lub tshib muaj lub nyuag pov roob ntawd, muab cov neeg faus ntawd ces ua cas lawv los txog ntua ntawd xwb tsaus tsaus ntuj li 8 moos 9 moos ntawd ua cas tib tug dawb paug sawv kiag ntawd ntag. Ces yeej tsis tau luag saib thiab, tus ntawd mas nws yeej nyob ntawd yeej tsis mus qhov twg li no na. Tsoom kuaj hais tias lawv mas yeej ntsia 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 mus dhau plaws ho nws yeej tsis ploj li no mas. Zoo nkaus li yuav pom tseeb ho tsis tseeb, zoo nkaus yuav yog tus neeg ho ntsia tsis meej thiab. Yeej paub hais tias yog xyw yog poj ntxoog lawm ntag ces sawv daws ntshai ntshai lauj, ces mus dab tsi los los yeej tsis tau luag los lig lig li ces lawv mam li los sib tham qhia rau hauv tej zej tej zos ces mam nrov thoob zej thoob zos thoob teb thoob chaw ces thiaj li nrov mus txog rau tom lub zos uas muaj cov hluas tuaj tham tham hluas nkauj tom no ces cov hluas tod ntshai lauj. Thib no ces tsis tau luag tuaj tham hluas nkauj ib ob leeg xwb ces ntshai thiab lauj. Ces muaj ib zaug ces lawv cov hluas tod txawm sib yaum tau muaj tsib leeg no na. Ces lawv txawm tuaj ntag hais tias coob lawm ces nyaj yuav tsis ntshai no lawm. Ces tuaj txog ntua lub hav ntab plaws ua lub tshib lem kiag li no muaj lub nyuag pov roob nyob ntawd ntag ua cas saib kiag ua cas ntuj sawv tib tug txhos paug pem qaum kev ntag lauj thaum ntawd. Ces tus no mas ntshe poj ntxoog tseeb tseeb li lauj ces muaj ob tug thiaj li tias, Tsis tau luag ces nej ua ntej wb lawv qab no ces peb tug ua ntej ntawd ces lawv txawm tias, Ua no na, peb yeej meem hais lus nrov tsawv taug kev ua txuj tsis paub dab tsi li ntag, txhob quav ntsej nws li ntag, peb twb coob lawm txhob ntshai. Ces thaum ntawd ces lawv los mus ces tus hu nkauj li cas los muaj, tus hais lus nrov li cas los muaj, tab sis mas lawv los mus mas ua tas muag saib mas niag ntawd yeej sawv tib tug dawb paug ntawm qaum kev ntawd yeej tsis mus qhov twg tsis ploj li no na. Ces lawv los los ces ua cas ob niag lawv qab ces thaum no lawv ua ntej zog ces lawv dhau plaws ces tshuav ob niag lawv qab ces thaum no ob niag lawv qab ho ntshai lauj, ces ob niag lawv qab thiaj li khiav tso sas txeeb los mus huas lawv ntej ces thaum no lawv ntshai ces hu yus, lawv cia li sib tw khiav ua nws nrov pig pig poog poog mas qw cuag dab tsi los mus txog ntua puag pem lawv zos pem no. Ces mam li los mus tham qhia rau cov hluas nkauj uas lawv tuaj mus tham pem no ces thiaj li mam paub hais tias cov hluas no tuaj mus ntsib li ntawd thiab. Ces muaj ib hnub ces tus txiv hlob zoo nkaus li nws mus nram teb los los xyov yog nws mus dab tsi los no ces thaum muab tus nyab ntawd coj mus faus mas faus puag nram lawv qab zog xwb, yeej muaj ob peb lub nyuag ntxa nyob nrad thiab no na. Ces tus txiv hlob ntawd nws txawm mus nram teb los ces los txog ntua ntawd ces tus nyab uas lawv muab coj mus faus tsis ntev ntawd mas Lub ntxa mas nyob kiag nram qab ke me ntsis xwb ntag no. Ces ua cas nws los yuav txog lub ntxa ntawd saib kiag rau tom tus nyab lub ntxa tod ua cas pom tib tug zaum tib pob ho plaub hau ntxhov poog ho zaum tib pob zoo li cas saum lub ntxa ntag no lauj thaum ntawd. Ces nws los ces saib ntsoov ntsoov mas zoo li yog ib tug neeg zaum saud tab sis mas yeej paub ntsoov hais tias tus ntawd mas yuav tsis yog neeg kiag li ntag lauj. Ces nws maj mam los ua ruam sib khuav ho tig mus saib ua cas zaum tib pob ntawd ces nws los dhau plaws ces, nws los txog tsev ces nws mam li xav tias ua cas ho zoo li no ne, cov me nyuam los pw ntuj teb tag hmo pheej los hem cov me nyuam pheej los phov ub phov no thiab es yog ua li cas rau tus nyab ntawd lawm. Ces nws mam nco dheev txog tus txhib ntawg ntawd ces nws mam, ntshe tshuav tus txhib ntawg ntawd pob no ces nws thiaj li rov qab los txog ntua pem tsev no ces los txiav kiag ib tug nyuag xyoob txua tsuag tsuag tau ib tug txhib ntawg ces nws thiaj li rov qab los mus txog ntua puag nram tus nyab uas muab faus lub ntxa ntawd ntag ces nws thiaj li nqa tus txhib ntawg ntawd mus txog ntua ntawd ces thiaj li hais tias, Ub, me nyab lauj, thov txim vim yog tsis nco qab muab koj qhov puav pheej rau koj lawm es koj thiaj li nrog lawv txuas ncauj txuas lus tsis tau es koj thiaj li tsis paub mus. Es hnub no txiv hlob rov qab nqa koj qhov puav pheej tuaj rau koj lawm, es txij hnub no mus koj tau mus nrog luag txuas ncauj txuas lus lawm, thov koj mus kaj mus zoo mus dawb mus huv mus thawj thiab ua neeg zoo nawb, es tsis txhob rov qab los ntoj los thuv, es tsis txhob los hem koj cov me nyuam lawm nawb. Ces nws txawm muab ntuas ntuas li ntawd tag ces txawm muab tus txhib ntawg tso rau saum lub qaum ntxa saud. Ces nws rov qab los tsev ces tau ib ob hmo tom qab ntawd ces nws txawm rov qab mus rau pem cov me nyuam lub tsev ces thiaj li nug lawv tias, Cov me nyuam, ob peb hmo no nej puas tau zoo pw na? Ces cov me nyuam thiaj li tias, Ub, peb tau zoo pw lawm, tsis hnov dab tsi lawm. Ces thaum no tus txiv hlob no mas nws mam li paub tias, Ub, yog tshuav tus txhib ntawg ntawd tiag no na. Ces txij thaum ntawd los ces cov neeg mus ua liaj ua teb, cov neeg los lig lig, cov neeg tuaj lwm lub zos tuaj saib lawv es tuaj lig lig los tsis pom dab tsi nyob rau ntu kev ntawd lawm. Ces yog tim qhov ntawd ntag no na. Es zaj no kuv muab tham tau li no xwb, txawm yog tham zoo li cas los tus muam koj hu tuaj qhia rau kuv ntawd peb mloog ua kev lom zem xwb na. Es ib tsoom phooj ywg sawv daws thov kom peb txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam li ho sib cog soj qab mloog rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no seb ho yuav mus zoo li cas na.